Bonjour, bienvenue dans Bref de Poésie. Aujourd'hui, j'ai eu envie de vous parler d'Anne Hébert, romancière, poétesse, dramaturge, qui a vécu de 1916 à 2000, québécoise. J'aime beaucoup sa poésie, alors c'est souvent assez sombre. Je dirais entre guillemets sombre. Je ne sais pas pourquoi, elle me fait penser alors à deux pas forcément deux opposés, parce que Saint-Exupéry a aussi une vision quand même très lucide de l'humanité, mais quand il parle de polir, comme dans Citadelle, ou quand il parle de polir chacun sa pierre, chaque être humain polit sa pierre pour contribuer à ce grand édifice de l'humanité, de l'histoire humaine, toutes ces grandes aussi beautés qui ont été créées, qui seront encore créées, et aussi en même temps la condition humaine, première scène du livre, ou même tout le livre entier, mais les premières scènes tout assez marquantes, cette objectivité de vie, cette réalité qui est loin du monde du joli monde des petites fées, des petits oiseaux qui chantent, la grandeur et aussi la noirceur de l'âme humaine. Alors, j'aime vraiment beaucoup sa poésie, même si effectivement les poèmes que je vais lire sont assez sombres, mais magnifiques. Les offenses. Par ordre de famine, les indigents furent alignés. Par ordre de colère, les séditieux furent examinés. Par ordre de bonne conscience, les maîtres furent jugés. Par ordre d'offense, les humiliés furent questionnés. Par ordre de blessure, les crucifiés furent considérés. En cette misère extrême, les muets venaient en tête. Tout un peuple de muets se tenait sur les barricades. Leur désir de parole était si urgent que le Verbe vint à leur rencontre de par les rues. Le fait dont on le chargea fut si lourd que le cri feu lui éclata du cœur en guise de parole. Nuit d'été. Une ville entière dans sa clameur nocturne déferle en lames sonores. Passant par les hautes fenêtres de la canicule, la base des rockers accompagne sourdement le Salve Regina des intégristes. Rires, paroles incohérentes, chuchotements, vrombissements et pétarades, odeur forte à mourir, poussière et cendres étouffantes, pollen volant et chats errants. Les petites vieilles qu'on torture et qu'on assassine, dans des chambres fermées, demeurent secrètes et cachées jusqu'à la fin, sans aucun cri perceptible. Dans la ville noire, tonitruante, foire des nuits orageuses, garçons et filles se flairent dans des touffeurs d'étuves, trafiquent l'amour, la drogue sous le néon strident, sous la voûte sombre des ruelles. Tandis qu'au ciel, sans lune ni soleil, des devins obscurs leur promettent l'étoile parfaite, délices et morts confondus en un seul éclair. Soleil dérisoire. Soleil jaune au poing. Elle s'appelle Liberté. On l'a placée sur la plus haute montagne qui regarde la ville, et les pigeons gris l'ont souillée jour après jour. Changés en pierre, les plis de son manteau sont immobiles et ses yeux sont aveugles. Sur sa tête superbe, une couronne d'épines et de fientes. Elle règne sur un peuple de tournesols amers, agités par le vent des terrains vagues, tandis qu'au loin, la ville fumante se retourne sur son air et rajuste les chaînes aux chevilles des esclaves. En guise de fête. Le soleil, lui. Le soleil, lui, le monde est complet et rond, le jardin. J'ai allumé 2 chandelles, 2 feux de cire, comme 2 fleurs jaunes. Le jour pourri
les feux de nuit, deux fleurs fanées, aux blanches tiges d'église. Le monde est en ordre, les morts dessous, les vivants dessus. Les morts me visitent, le monde est en ordre, les morts dessous, les vivants dessus. Les morts m'ennuient, les vivants me tuent. J'ai allumé deux fleurs tremblantes, j'ai pris mes yeux dans mes mains, comme deux pierres d'eau. Et j'ai dansé les gestes des fous autour de mes larmes, en guise de fête. Et maintenant, le ton des rois. J'ai mon cœur au poing comme un faucon aveugle. Le taciturne oiseau, pris à mes doigts, lampe gonflée de vin et de sang. Je descends vers les tombeaux des rois, étonné, à peine né. Quel fil d'Ariane me mène au long des dédales sourds, l'écho des pas s'y mange à mesure. En quel songe cet enfant fut-elle liée par la cheville, pareille à une esclave fascinée? L'auteur du songe presse le fil, et viennent les pas nus, un à un, comme les premières gouttes de pluie au fond du puits. Déjà l'odeur bouge en des orages gonflés, suinte sous le pas des portes, aux chambres secrètes et rondes, là où sont dressés les lits clos. L'immobile désir des gisants le tire, le regarde avec étonnement, à même les noirs ossements luire les pierres bleues incrustées. Quelques tragédies patiemment travaillées sur la poitrine des rois couchés, en guise de bijoux, me sont offertes, sans larmes ni regrets. Sur une seule lignée rangée, la fumée d'encens, le gâteau de riz séché et ma chair qui tremble, offrande rituelle et soumise. Le masque d'or sur ma face absente, des fleurs violettes en guise de prunelles, l'ombre de l'amour me maquille à petits traits précis, et cet oiseau que j'ai respire et se plaint étrangement. Un frisson long semblable au vent qui prend d'arbre en arbre agite 7 grands pharaons d'ébène en leurs étuis solennels et parés. Ce n'est que la profondeur de la mort qui persiste, simulant le dernier tourment, cherchant son apaisement et son éternité en un cliquetis léger de bracelets, certains vains jeux d'ailleurs autour de la chair sacrifiée. Avide de la source fraternelle du mal en moi, ils me couchent et me boivent. 7 fois je connais l'étau des eaux et la main sèche qui cherche le cœur pour le rompre. Livide et repu de songes horribles, les membres dénoués et les morts hors de moi, assassinés, quel reflet d'aube s'égare ici? D'où vient donc que cet oiseau frémit et tourne vers le matin ses prunelles crevées? Voilà, c'est terminé pour aujourd'hui sur ces mots très forts, très beaux d'Anne Hébert. Et je vous invite à découvrir ou redécouvrir son œuvre et vous souhaite une très très belle journée en poésie. À très bientôt.